Aduh. Loh, nyemplung kan gabusnya. Ini ikannya kayaknya lumayan ya guys. Tahun lalu kami mancing di sini. Paling lama itu sekitar 2 jam itu dapat 5 kilo guys, lumayan lah. Ikannya banyak banget guys. Tahu kalau sekarang kayaknya sisa-sisanya ada, cuman gak sebanyak tahun kemarin. Ini tadi gabusnya nyemplung lari paling. Nah ada lagi guys, rupanya dia tidak jerah guys.